Nan dam cio hna maw? March ni 11 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maiung Ṭhabor ka si. Falam peng kahdohnak ah SSPC ralkap 200 leng an thi cang i minung 40 leng an tlaih cang hna. Chin hriamtlai 40 leng nunnak a liam. Chinram Falam khuapi lak ṭhan dingah thlali leng chung Weibala Falam lampi le Taingen Falam lampi in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang thongkhat hrawng le Chin hriamtlai phukomh kar kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap 200 leng an thi cang i minung 250 leng nih hliamhma an tuar pinah Chin hriamtlai phukomh nih minung 40 leng an tlaih cang hna kong Institute of Chin Affairs ICA nih March ni 10 ah an chim. A lenglei in kaphnih kar kahdohnak kan cuanh tikah hin drone kahdohnak in SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai i sniper kahdohnak zong in a thimi le hliamtuarmi SSPC ralkap an tam ngai. Mah pahnih kahdohnak hin SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai ko ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Raldoh a duh ti lo i a zaammi SSPC ralkap pawl zong lampi ah tlaih an si i a zaammi SSPC ralkap pawl chungin data kan lak khawh rih lomi zong a tam ngai kho rihmi a si tiah Institute of Chin Affairs ICA in chimnak nawlngeitu Salai Van Sui San nih a chim. A liamcia 2025 kum November thla thawk in 2026 kum February thla dongh tiangah khan Chinram chaklei kahdohnak hmun pawl ah Chin National Army CNA, CDF le CNDF tel in Chin hriamtlai phu chungtel minung 42 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 100 leng nih hliamhma an tuar tiah ICA nih an khawmhsuatmi cazin in theih a si. Chin hriamtlai phu hna chungin nunnak liammi le hliamhma tuarmi hna cazin hi kan si khawh chungin kan khawmhmi cazin a si. Atu nakin a tam deuh khomi zong a si. Ralhmai thonglaknak hrampi le social media ah a kaimi sinin kan khawmhsuatmi cazin a si. Thazaang tam ngai in caan saupi chung SSPC ralkap nih atu bantuk in rallam an sialnak a ruang bik cu ral kong, ukhruainak kong, strategy kong le hmunram geography kong he pehtlai in a biapi ngaimi Falam khuapi le khuapi pawng i a ummi Surbung vanlawng bual hi lak ṭhan khawh an duh ruangah a si tiin kan zumh. SSPC ralkap nih Surbung vanlawng bual an lak khawh ahhin cun Chinram chaklei i cunglei kahdohnak kongah hlawknak tampi an hmuh lai i Falam khuapi an lak khawh ṭhan ahhin cun ramri humhamnak kongah hlawknak tampi an hmuh fawn lai. Cun dotla lo thimnak zong an tuah dih cang i a ra laimi April thla chungah cozah thar an dirh dingmi a tlamtlin khawh nakhnga an i zuam caah a si tiin kan zumh fawn tiah Institute of Chin Affairs ICA in chimnak nawlngeitu Salai Van Sui San nih cun Khonungtum ah a chim. Falam peng kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong biatak tein an tuah chih i drone tel in cunglei in voi 2500 leng bomb an thlak cang pinah ralkap thazaang zong pehzul in an chap. SSPC ralkap cunglei kahdohnak ruangah cun biakinn, sianginn le sizung tal in umnak inn 60 leng a rawk tiah theih si. Zadare le SSPC ralkap tonbiaruahnak an ngei i hriamnam bawmhnak kong an ceihmai. Chinram Tidim khuapi ah Zomi Revolutionary Army Eastern Command ZRAEC le hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap pawl cu March ni 5 ah tonbiaruahnak an ngei i hriamnam bawmhnak kong he pehtlai in ceihmainak an ngeih kong theih a si. March ni 5 ah khan Tidim khuapi ah hrambunhmi Khalaya 269 Battalion sakhan ah ZRAEC hruaitu cheukhat le SSPC ralkap ṭuanvo ngeitu pawl tonbiaruahnak an ngei i. hriamnam an i bawmh khawhnak ding kong le kahdohnak ah an ṭanṭi khawhnak ding kong ceihmainak an ngei tiah zumhtlakmi thawnglaknak hrampi nih VOC ah fehter in an chim. Zomi Revolutionary Army Eastern Command ZRAEC cu hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap pawl he a ṭangṭimi an si i Chinram dohthlennak hriamtlai phun hna a kap lengmangtu phu pakhat zong an si tiah kan theih. DF Palawa Battalion Commander fanu tiah a pam. Chinram Palawa peng ah CDF Palawa Battalion Commander i a fanu Grade 10 a kai liomi siangngakchia nu pakhat cu tiah a pam kong theih si. March ni 9 zanlei suimilam 4 hrawng ah Palawa peng Singki Town khuami Grade 10 a kai liomi Mary June kum 20 siangngakchia nu cu tiva i aa kholh lio ah ruahlopi in ti ah a pam tiah theih si. Palawa peng Bonglain khua i an tuahmi thlacamnak puai ah an kal hna. Mary June le a hawile pathum cu tiva i an i kholhnak ah an tla i minung pathum cu an chanchuah khawh hna nain anih tu cu an chanchuah khawh ti lo caah a nunnak a liam hi a si tiah thil sining a hngalmi tualchungmi cheukhat nih an chim. Tiva ah a pammi siangngakchia nu Mary June hi CDF Palawa Battalion 4 ah commander a ṭuan liomi Salai Van Kip Lian fanu a si tiah theih si. Chinram tal in thlakhat chungah mizapi sin aa apmi le tlaihmi SSPC ralkap chungtel 200 an si. Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah 2026 kum February thla chung lawngah khan dothlennak hriamtlai phu hna sin ah aa fonhmi SSPC ralkap chungtel 45, hriamnam chia in a apmi SSPC ralkap chungtel 27 le dothlennak hriamtlai phu hna nih an tlaihmi hna SSPC ralkap chungtel 127 tel in an dihlak fonh minung 200 an si kong People Goal nih March ni 10 ah an thanh. Dothlennak hriamtlai phu hna sin ah aa fonhmi SSPC ralkap pawl cu Magway ramṭhen ah minung 10, Karen ramkulh ah minung pakua, Chinram ah minung pasarih, Mon ramkulh ah minung pali, Bago ramṭhen ah minung pathum, Kachin ramkulh ah minung pathum, Mandalay ramṭhen ah minung pahnih, Shan ramkulh ah minung pahnih, Tanintari ramṭhen ah minung pakhat le Pyituhsit pakhat tal in Sagaing ramṭhen ah minung panga tiin an dihlak fonh minung 46 an si i cu chungah SSPC ralkap ah a lut tharmi 36 an i tel. Cu bantuk ṭhiam in SSPC ralkap nih an tlaihmi hna cu Sagaing ramṭhen ah minung 103, Kachin ramkulh ah minung 10, Bago ramṭhen ah minung panga, Chinram ah minung pathum, Mon ramkulh ah minung pahnih le Tanintari ramṭhen ah minung pakhat tiin an dihlak fonh minung 124 an si i a dang pyituhsit pathum zong an tlaih chih hna. Tlaih a tongmi hna chungah cun SSPC ralkap ah a lut tharmi paruk an i tel tiah People Goal nih an langhter. Cu pinah hriamnam chia in a apmi SSPC ralkap le an kuttang palik pawl cu Karen ramkulh ah SSPC ralkap 10, Kachin ramkulh ah SSPC ralkap paruk, Tanintari ramṭhen ah SSPC ralkap pakhat le an kuttang palik 10 tiin an dihlak fonh minung 27 an si tiah People Goal nih an thanhmi ah an langhter. People Goal nih an khomhsuatmi cazin ning ahcun a liamcia 2025 kum January thla thawk in 2026 kum February thla tiang kumkhat leng chungah dohthlennak hriamtlai phu hna sin ah aa fonhmi hriamnam chia in aa apmi le tlaihkhihmi SSPC ralkap chungtel 2956 an si. Nyaung peng ah SSPC ralkap nih an tlaihmi hna minung 150 hrawng PDF nih an chanchuah khawh hna. Bago ramṭhen Nyaung peng Yetun kong khuakomh ah rallam siar in a lutmi SSPC ralkap pawl nih phungning loin an tlaihmi hna sualnak ngei lo tualchungmi 150 hrawng cu an chanchuah khawh hna kong NUG cozah runvennak vunci zung MOD tang i a ummi Pagu pengkomh battalion pahnih nih March ni 9 zan ah an thanh. Ngiaunglepe pengkomh chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap thazaang tam ngai nih tualchung mi 30 a bu in an thah hna i minung 160 hrawng an tlaih hna kong Karen Peace Support Network KPSN nih March ni 9 ah an thanh. March ni 5 Khamaya 264 Battalion in SSPC ralkap pawl le an kuttang hriamtlai pawl cu Nyaule Peng komh Coci peng Thipulu khuakomh ah rallam sial in an lut i Ciangkong khua le Daseh khua ah SSPC ralkap nih drone le jet fighter in bomb pawl an thlak ruangah ngakchia hna tel in kum 8 in kum 60 kar nu 17 le kum 12 in kum 55 kar pa pariat tiin an dihlak fonh minung 25 an nunnak an liam. Cu hnu ah March ni 5 ṭhiam ah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun Ṭhipulu khua an luhhnawh i tualchung mi tam ngai an tlaih hna hnu ah minung panga a bu in an thah chap hna. SSPC ralkap nih thahnawnnak an tuahmi ruangah cun March ni 5 nikhat chung lawngah khan Coci peng tualchung mi 30 an nunnak a liam. Cu pinah rallam sialmi SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai pawl tualchung mi 160 hrawng ralphaw ah an tlaih hna i fimcawnnak sianginn chungah an hren hna tiah Karen Peace Support Network KPSN nih an langhter. Cu hnu ah NUG cozah runvennak vunci zung MOD tang i a ummi Pagu pengkomh battalion pahnih le ṭangṭi phu hna nih SSPC ralkap pawl tlaihmi sualnak ngei lo tualchung mi 150 hrawng cu an chanchuah khawh hna hi a si. SSPC ralkap nih tualchung mi pa pahnih an thah hna i mei in an khangh hna. Mandalay ramṭhen Chaubadan peng Saikang khua ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih an tlaihmi hna tualchung mi pa pahnih cu an thah hna i mei in an khangh hna kong Mandalay ah hrambunhmi thawngzamhnak nih March ni 10 ah an thanh. March ni 4 ah khan Chaubadan peng chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl nih Saigam khua tualchung mi pa pathum an tlaih hna i an kalpi hna. Cu hnu ah March ni 6 zanlei sang ah khan SSPC ralkap nih Khapat khua pawng ah pa pahnih an thah hna i mei in an ruak an khanghmi hna cu tualchung mi nih kan hmuh hi a si. An ruak a rawk dih cang ruangah aho an si ti kan hngal kho rih hna lo. Anmah SSPC ralkap ruak cu a si hrimhrim lai lo. Ralkap kaden le ralkap thuam zong kan hmu lo i tualchung mi an si ko lai tiin kan zumh tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in March ni 6 zongah khan Cobadan peng Kanphiu khua ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih tarnu pathum meikhang in an thah hna i umnak inn 100 leng an khanghpiak hna pinah tualchung mi 30 leng ralphaw ah an tlaih hna tiah theih a si. March ni 10 zing zongah Mandalay ramṭhen Minchiam peng Mitta khua le Timboting khua cu rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih an luhhnawh i umnak inn pawl an khangh ruangah tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Palo peng ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i ngakchia pathum tal in tualchung mi paruk an nunnak a liam. Tanintari ramṭhen Palo peng Taphile khua ah March ni 9 chun suimilam 12 le cheu hrawng ah khan kaphnih kar kahdohnak um loin SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah ngakchia pathum tal in tualchung mi paruk an nunnak a liam kong Karen National Union KNU nih an thanh. Palo peng Taphile khua ah kaphnih kar kahdohnak um loin SSPC ralkap nih jet fighter in Pawngzanga bomb pahnih an thlak ruangah kum 6 ngakchia nu pakhat, kum 11 ngakchia pa pahnih le kum 40 upa pa pathum tiin an dihlak fonh minung paruk an nunnak a liam i kum 13 hrawng a simi hna ngakchia pa pathum nih hliamhma an tuar tiah Karen National Union KNU nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in a luancia February ni 17 le 18 zongah khan Palaw peng Ṭaungkhawnglang khua le Tingantu khua ah SSPC ralkap nih vanlawng in bomb pawl an thlak ruangah tualchung mi dihlak cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Tanintari le Luto peng ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i ngakchia pakhat tal in minung pariat nunnak an liam. Tanintari ramṭhen Tanintari peng Tagu khua ah March ni hra chun suimilam 12 hrawng ah khan SSPC ralkap nih vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pakhat tal in tualchungmi panga an nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. SSPC ralkap nih vanlawng in pawng 250 bomb pali an thlakmi cu Tagu khua laifang ah a tla i puahkehnak a chuah ruangah ngakchia pakhat tal in tualchungmi panga an nunnak a liam i minung pahra leng nih hliamhma an tuar tiah tualchungmi nih an chim. Cu pinah March ni kua zongah khan Karen ramkulh Phapun pengkomh Luto peng chung i a ummi khuate pathum ah SSPC ralkap nih vanlawng in bomb paruk an thlak ruangah kum thum ngakchia pakhat, kum 52 upa pakhat le kum 70 upa pakhat tiin an dihlak fonh minung pathum an nunnak a liam i minung paruk nih hliamhma an tuar. Cu pinah Khrihfa biakinn pahnih le thlacamnak inn pakhat zong a rawk tiah Karen Peace Support Network nih March ni hra ah an thanh. Cu bantuk ṭhiam in March ni kua zongah khan Tanintari ramṭhen Palaw peng Taphi le khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i kum 11 ngakchia pahnih, kum ruk ngakchia pakhat le kum 40 hrawng a simi hna pa pathum tiin an dihlak fonh minung paruk an nunnak a liam tiah theih a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.